Pupū ake ana te roimata i te āhuatanga koinei te Rātana tuatahi kāore a Tumu i konei. Ā, heoi anō, ko Te Rangimāheu, ā, ko te whare o Te Heuheu tēnei, e whakaeke ngātahi ana me tō tātou Ariki nui, otirā me ngā iwi o te motu. Ā, ka hoki aku mahara ki nā rangi, ā, ki te haramai te nuinga o Ngāti Tūwharetoa, ā, ki te tautoko te karanga o Rātana, ā, Tāku nei moihio, he hononga tūturu, he hononga o nā tūpuna, ki runga i tēnei marae o tātou. Me kī pēnei au, ko tēnei mea te māramatanga, e taonga i tatū mai ki runga ki te tangata. I a rātou i te ao wairua, ka tatū irirangi mai ki runga ki a tātou te kaupapa tangata, me te mea nei, ki te ngaro ērā atu hononga, ka ngaro tātou.